Ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Beti Cadwaladr, mae'r ffordd rydych chi'n gweld gweithwyr iechyd proffesiynol yn newid. Efallai y byddwch chi'n cael y cyfle i fynychu clinig grŵp fideo. Mae clinigau grŵp fideo yn saff a diogel ac yn darparu'r cyfle i siarad â phobl eraill sydd â phroblemau iechyd tebyg. Bydd pobl yn dweud wrthym fod cwrdd ag eraill a theimlo ein bod ni gyd yn yr un cwch yn magu eu hyder yn sylweddol ac yn helpu iddynt rheoli eu cyflwr yn well. Rydych chi'n derbyn yr un gofal personol ac y byddwch chi'n gael ar sail 1 i 1, ac mae ymuno â chlinig grŵp fideo o gysur eich cartref eich hun yn aml yn teimlo'n fwy hamddenol. Mae treulio mwy o amser gyda'ch clinigwr a chael awgrymiadau ymarferol gan y grŵp yn golygu eich bod chi'n teimlo'n fwy abl i gadw'n iach. Byddwch chi hefyd yn teimlo'n fwy ysbrydoledig a brwdfrydig i ddyfal barhau ac arferion iach, sydd fel arfer yn anodd iawn i'w wneud ar eich pen eich hun. Os ydych chi'n cael problemau gyda chyrraedd eich apwyntiadau oherwydd symudedd cyfyngedig neu oherwydd eich bod yn gweithio neu'n ofalu am rywun, mae ymuno â chlinig grŵp fideo yn ei gwneud gymaint haws. Mae'r rhestr aros ar gyfer apwyntiadau clinig grŵp fideo fel arfer yn llai, ac yn ogystal â hynny, mae'n siop un-stop lle y gallwch chi alw heibio a thrafod popeth sy'n bwysig i chi. Ni fydd eich manylion personol yn cael ei rhannu, ac ar ôl i chi gytuno, bydd y grŵp yn rhannu ychydig o wybodaeth sylfaenol am eich cyflwr iechyd. Rydym ni'n gwneud hyn oherwydd bod rhannu gwybodaeth yn helpu pawb i ddeall eu sefyllfa eu hunain yn well, yn ogystal â dysgu pethau newydd. Gofynnwch i'ch clinigwr am y clinigau grŵp fideo heddiw.